Basian tadaw kahimo tabinay ko ngawi tadaw di bain na tumun bagu zikoy day hawad kakadasan daw sukotay diti tu ti bagu minggu kedua do sa minisin di tanah kota tu zinanita di do tahun ko tahu do kemudian di jurusan undang-undang boh dumadi do lawyer tahu jam apa mana negara itu tahu jam may day ho kakadasan na sukota itu day ho gaya o sikulta kawas dia teko university dia jadi suapa di sekariti mamanaw na di indat pada sawo may tanakam mamanaw na bagus koy daiti sulit tibabay no dahil hamin na bisop diti naikot winasi do hinisaw do tadaw suap di bay no panong luhi ya iti na mananak suno po do vlog teko video log suap di bay no paghuwi na mamanaw so upis yang kibari nakikita ko to no akala ho siya di dahil iti ba siya iti ba nakikita ko di datadaan ko diti tayo pagi kanang ko siya doon na tambuhoy ko suwa di ba no go na siya di may siya hosok do titiad po nakazu patutuan ko diti kazu na may kalinang gaw diti rin ang habi habi kuwang do 2 taon no iti kazu dahil sa iba do bisop iti tiya bo tiya kat kinabas kat rin ang gaw somok na do kotakop do binalay do bisop do hiya iti na pa kazu diti nga binohim tinanom lagay di 2 taon na katahib nga mega di aw ibo ko ni aw no kaya iti na po nga kazu do singudono na ba kanya kiwangi do minyak kayu putih kaya ko minyak kayu putih dia sangyan ko na po do onday tizan alwa tizan nga ina abantug kapiso do tubat do mano pagigiho teko pakubon netisan obi ko sa tanak mitin iti kaso daw minyak kayu putih iti o ngid mano do pakatuo hilon kanya o ngid sehati kalisabo iti na po nga papaydo do tagonok magiti ka nga naikot inongid iti loan daw inongid na po daw nga miyaga kozo do minyak kayu putih inongid daw na miyaga atus miyaga minyak kayu putih na kalinang gaw 2 na taon iti apagon matiti hobi atus linggit day 10 2 na taon skida magampi langgo na di kondang matu di tahun ni nakatahib do minono dozo do batung tanini mampay do batu di tahun di bay no mina nilagay umbosiyay di bago ingka di bago kinodo dizo iti ibo kon yazo di tuminano do vlog ko do video ko dasam pipio tahun iti katutun ko matu iti nga minan ko di bago umbosya iti di bago do kakali do batung tanini tay kakulam nga agiging no di mi namohi tay ka minakiano di sabado iso bago ikomozon di iso
Anu gay fountain kamay dong gilis boy mu bundak di baik demo bundak di watu talang go kon lagi watu ngamega kay minan todo do tuhun do na ikot gini ngohom langgo di mai kan ya du titia ikot tati do dasam seminggu 2 minggu diti hampo mana nggak pesumpak ko du titia ham kipadi bagu do baik do mu bundak boh mau bundak deh bagi baik di itu nak dia minan petahun daud teko paisanan nagai di au padi binahisan do teko nonuan do sada ingkan hisab tekang kabegina bo pagoni kibado hobi soibu dati ketang di ingka di alanggo di mega kay patu-patu bo batom kiba mamagunot dolo tilik mau bundak dia do baik do ibatu di ini gak kayak Romanian style kamay di bo itu neti mana gay pakupo do titia mana gay pengkakato do titia tatang ada betung hion na tujuan hion mana gidati do suangai do sada di tongogingo ipunganan do sada do no sada da cup fish kamay di iki pada agang o hiso o itom ikan ya ikan ya katutun ko maturiti ato binay ko ngabi nah tinipu ni tongi di low ni tongi do sasaw do gunon do toko do popongi do tindalam patay ko vaig pensuni de titi pensuni de botong tanini ko ausi tagal at tidak memuai tangan tu iho na itu diso ko dia su nagibo anu kana dia sudah memungan iti de botong ko iti na pa nga ong idalon nga auso di katutun anu nga niti de kadasam mereka kaaiso nga di kadasan kan ya malazu na pa nga daun pandan ka bo nga tao ano ka nga no to ko do dai kadasan aiso dati tu iti na pa nga iso tanom di komoson do wago kan ko da nga iti na pa nga daun pandan kada malazu nga ongi di telon iti na ikot inong ina nga so buli do gunon do nah iya ko dia pagansak no tay do naik do tindalam naik putay ko manu ansako do tinumon teko i santan do piasaw no do katindalam nga ongid man titilon iti nato no kadang ano to ko do loan iti date kadasan auso din no kayo akato binay ngabi nanaw di bilog ko iti tabi pibasan ko masaw biabi tawadan di sukungan ngabi dia zu i komi ngabi dia zu i date Facebook patay ka date WhatsApp ko nga tawadan kabiwasian na tadaw ka buhan kapat iti tadaw ko himo auson pa nakasa nga kiba ada punganan do gerhana matahari do 8 hari bulan 4 kabo buhan kapat di tadaw ko kabahu do tadaw ka buhan kapat di kiba do gerhana matahari ka ikamazon ay buhan mimbuhay moy tangob kadagay bo diho tadaw do nga dawom tuvong ni dati do dai pamagunan tu ibuhan nga moy tahob diha tadaw iti na mindak sinak no gina po na magintong no kuku kaboy tipunganan do gerhana matahari eclipsan kamay di yun ay iso muzon do kasunduan do day taban do ko winangon do tama to ko day surga grasya di Kristus kabakasan Espiritu Sancti yang pada sungabi ketahuan
Akan tabi na ngawi tabi basan. Belakata sima do tamari surga yang pada sungawi. Katumbasan no tabi na ko ngawi nga inay pantod do. Ititak dak kinay nga ni ginawa do toko do tamay matoko do. Pantod ako tumbasan. Have faith in God. Faith is the substance of things not yet seen, the hope of not yet seen, the substance of our belief. Kaya itong basahin na di kinangan tama tako rin surga. Amen.